Baa dek ujan yo, padahal cako angek. Namonyo cuaca nan kau labil model ABG. Hah, baliak-baliak kalian baliak. Tapi ka pai ngabuburit? Ujan, Mak, lobek aleh ha. Rasailah dek kalian, mangkonyo kalau poi tu izin dulu. Kini kualat kalian kan? Tek, kami numpang bataduah sampai ujan baronti yo, Tek. Iyolah, awas jan sampai balonyah pulo teras tenda kalian dak. Eh, Ijal. Ado ang lai, masih nio mo citokek ang di tongah badai ujan ko? Den nyo ngecek ang cak siko se awak ngabuburit lo nah sambil manengok ujan. Ayo, bisa awak kumpua dek Ijal ndak kasapian lo deh kan? Ma tahu kalau samo-samo kan lai ndak kasapian model anak ayam tingga di induaknyo dek Ijal ko deh kan, sanak? Iyolah, Ros, tumben kau lai batua daripado den mangecek jo kipeh angin lo di rumah kan. Deh, den harus mambalian amak den es campur tu ha. Kalau indak, dicoret ni den beko dari kakak den. Lah.